Lastra García, ¿para qué llevas esos palos, esas ramas? ¿Qué es eso? Bueno, esta rama es para hacer lo que es una fogata más tardecito, para conversar con Alina, conversar sobre cuál fue mi vida, cuál fue lo que me motivó, lo que es en las redes sociales. Y le voy a contar lo que es un poquito, por eso aquí llevo rama para que no nos piquen los mosquitos y hacer una fogata. ¿Sí o no, Alina? Sí, mija, aquí lo voy a hacer descubrir todo, que me diga toda la verdad. Que sea sincero conmigo él. Que tiene que decirme todo. Todo. O sea, esto más o menos, ¿hablas o callas para siempre? Así es. O sea que tiene que confesarte que está con la chagüí Tiene que decirme toda la verdad. ¿Con la chagüí? Hoy es todo. o, Hoy es todo. o con la marucha. ¿Con cuál de ellas? No, con ninguna de ellas. Ya, yo soy la única. La única, Ya, exactamente. vamos. Acá tenemos como el de la mentira. El detector de Ese, el mentiras. detector de mentiras. Vamos a trabajar con eso hoy día. Si no hablas, te castigo. Exactamente, sí. Tiene que decirme la verdad. Oye, si te estoy mintiendo, ¿cómo sabes que Por el detector de mentiras hace tic, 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 y ya se mentira. no te gusta que te detecte? Sí, exactamente. Sí, así te cojo. Voy a llevar una pijamita como hacía tu abuelito. Sí te voy a dar. Con un bejuco. Aprendas a decir la verdad. Oye, pero tú tienes gasolina, como te dije. ¿Ah? ¿Tienes gasolina? A lo antiguo, mi hijo. A lo antiguo. Tenemos a lo antiguo. Ya vamos a ver cómo te enseño lo que se hace aquí en el campo, cómo aprendemos nosotros. Nosotros las mujeres que cocinamos con leña sabemos cómo prender el carbón.